আমরা লোক নামাইলে আটকে কয়জনকে গুলি করবো? 24 ঘন্টা গেছে গা। कितनों को मारेंगे भाई? মাদানী সাহেব বলে অ্যারেস্ট করবে না, পর্যন্ত মাস্টার মাইন্ডরা সব ঘুরে বেড়াইতেছে। এই, ये पुलिस का काम नहीं है। এদিকে যাবো আমরা, না হলে এখানে থাকবো। এদিকেই যাবো। शर्म होना चाहिए। 24 ঘন্টা হয়ে গেছে, আপনারা আসামি অ্যারেস্ট করলেন না। পুলিশ সব জানে। এখনো কি পুলিশ সামনে দালালি করতে পারে? সম্ভব। একজন মারছে, আমরা তো মারছি না। Oi, amtwi ya. Hike thilainai, Pranojit da sajung thwima. Are chwngbo tangnai rom romwi habang boro chwngbo tangnai rom romwi. Thwimano. Thwimano. চালাও, গাড়ি চালাও। গাড়ি চালাও, সবাই গাড়ি চালাও। আমরা যাইতাম না। আমরা হিংসা চাই না। অ্যারেস্ট করেন আসামি। আরে, অ্যারেস্ট করেন আসামি। আমরা হিংসা চাই না। কেন মার্ডার হলো? কেন মার্ডার হলো? পরিকল্পিত মার্ডার। পরিকল্পিত murder. Pre-planned murder. আসামি অ্যারেস্ট হয় নাই। 2023 भाई, कितनों को मारेंगे गोली? মানি না আমি। Norok violence wngya khe tamo chiriklai tong, tabuk tangwi oro lama kasui tong. Lama to jukka se dine se able. Norok si kasui le. Norok si violence khe chini lama. Ang police da. Police ni kam police khai tong na ble. Police ni kam police khai tong. Thik ase. Ei ka, ngata police ni kam no nor bada da khai di. Chini kam no bada da khai di. Chini lama no bada khai di. Chini lama no Wngna naikha hwnkhe police sob somoi tongnai. Police guideline এর ব্যাপার না, আমরা law and order কিতা খারাপ করলাম? মারছে তারা। আমি সবাই মারছে তো তারা। দুর্ভাগ্য আমাদের যে আজকে আমরা প্রতিবাদের ভাষা পর্যন্ত হারাচ্ছি। আমাদের বাকরুদ্ধ করে রাখা হয়েছে। হাজার হাজার মানুষ কথা বলতে পারছে না ভয়ে। আমি এখন বলছি আপনাদের কাছে, বিভিন্ন জায়গায় বিশেষ করে সমতলে আমাদের যারা ওয়ার্কার্স আছে, ওয়ারিয়র্স আছে, ওদের বাড়ি বাড়ি গিয়ে ধমক দেওয়া হচ্ছে। আমাদের পার্টি অফিসের পতাকাগুলি, আপনারা যাবেন, আমার কথা শোনার দরকার নেই, আপনারা যান। কতগুলি পার্টি অফিস আমরা বানিয়েছি, পার্টি অফিসের সমস্ত পতাকা ওরা ফেলে দিয়েছে। হিংসার রাজনীতি কিন্তু আমরা চালু করিনি, আমরা হিংসা করতেও চাই না, কিন্তু আমাদেরকে বাধ্য করা হচ্ছে, বাধ্য করা হচ্ছে। আমরা একটা সময় বাধ্য হব প্রতিবাদ করতে, প্রতিবাদের ভাষাও তো আমরা জানি, কিন্তু আমরা চাই শান্তিপূর্ণভাবে সবাই সবার কাজ করুক, এটা আমাদের বক্তব্য। Bono gari buwi, gari o togwi, toktogwi, gari sukrubwi khibika. Aboni yagulo bono spot death khlaika. Spot death khlaimani bisingo bono Kamalpur hospital o fire service ni bisingo tlangkha. Tlangmani yagulo borok kwthwino spot death no borok saline riwi tonikha. Aboni yagulo borok Kulai hospital o refer rohorkha. Chwng horni bisingono chini joto Tipra Mothani warriors rok chwng phaiwi oro chini block president tongo, chini high level committee ni chairman chini Kumar Halam sir, block president chini Tushar Kanti Debbarma, tai amotwi khlaino YTF ni chwrairok jotono phailaiwi chwng oro tini miya o hor 1ta o somoyo chwng oro Kulai hospital o sokpaikha. Aboni yagulo chwngno kwthwirok phunukjakya wngwi tongkha prothomoto. Chwng kisa kutung wnglaimani bisingtwi chini kwthwino chwng chini mothani hoite, chini Tipra mothani torof hoite chini supporter hisabe chwng nainani nango hwnwi chwng police rok bai prosason rok bai kok samani yagulo chwngno tala khulugwi rijakkha. Chwng naikha, tala khulugwi naiwi yakunwi chwng chini kwthwino chwng thik chwng siddhanto riwi mankha je chini borokno abo hwnwi chwng nawi mankha. Aboni yagulo chwng bini bihik bwsa tongmani borokno hospital ni twlangwi Kamalpur PS o twlangwi chwng FIR jari khaikha. Aboni yagulo o bini nok nukhungni bini buphayung, bini bwsajwk tai bini bihik borokno nogo twlangwi chwng phung aichuk 4:30ta rogo puchokha. Aboni yagulo chwng 5:30ta ni bisingo borokno gonta kaisa borok bai chwng o jaga tongsmaikha. Chini je chwng je thangnairok, aboni yagulo chwng jani jani nogo thangwi kisa fresh wngwi chwng kaisa haino hai tabuk Kulai hospital o sokpaijak. Tai tabuk postmortem paikha, chwng gari naisingwi tongo. Paimani yagulo chwng kwthwini uklogo khlaiwi chini prosason rokbo chwngno loge rinai. Chwng bike tai garini bisingtwi khlaiwi chwng mouno misil khlaiwi chwng thanglainai. Kwchang kwchang khlaino thangwi Kamalpur twi khlaiwi chwng Morasoro twi khlaiwi bini nogo chwng sogwinai. Acha, tausano twi kuno je bunai eba bono je butharnai, aborokno kebo identify khlai di mankha? Identify chwng miya horono khaikha, chwng police o FIR khaikha, chwng bumung saglak tabuk, emonki prosason char jonano greptar khaikha. Amni a patimung bai kwrwngjak koijona rok tongna? Patimung bai kwrwngjak chwng kagojo potro mankha, tabuk phungo bo chwng teha mankha, miya horo soi sat jonani mankha, tabuk tai 15 jonani mankha. Chwng tabuk bo abo rohorwi mansukyako, chwng kwthwi paimani yagulo chwng abono twiwi chwng chaitok lainai, bomotwi khlai borokni bumungrokno chwng o jaga riwi mannai. Dead body tabuk buphuru norokno yapharwi rijaknai? Dead body tabukno chwngno yapharnai, chini gari phai tongo, kwthwi. Khnakha, 46 Surma Bidhan Sabha Kendroni chini Maharajni Warriors, TCF, Tripura Citizen Federation ni khoroksa adong. Bo chini Tipra Mothani program paimani yagulo, jetutuk ani thani khobor, ang bo o parani ya, ang 47 Ambasani. Bo program paimani yagulo nogo thangmani, achomsa nok gana soktwtwio duskriti keba kara bono hamla khaiwi hatura bai togwi kaisa chapati bagano khitarwi kwlangkha. Aboni pore nokni borok ba o kamini borok khobor mamani pore Dolai hospital o bono twiphaikha. Oro chikitsok rok, doctor rok thwikha hinwi gusna. Aboni pore je kwthwi nogo bono tonjakha. Tabuk postmortem paikha, kwthwi boni nogo tlang thanai. Abono chwng belai kheno uanamasingcha o. Miya Election Commission of India bai je saklaimani pore chini Tripura Assembly ni je election 21 tarik ni simi 30 tarik obdi je nomination file wngnai, aboni pore 16 February election wngnai, 2 tarik March o je counting wngnai, abono khwnamani loge loge kutung kutung miya chini borok Tipra, je Tipra Mothani Warriors, TCF ni adong, chini Pranojit Nomasudro thwimani abo belai kheno chwng jara butharnai rokno ninda khlaio. Tai chwng oro 46, 47, 45 o tinta constitution ni borok rok oro chwng boni mang kwthwino tlangnani bagwi oro gathering wngjak. Tai kisukhon moddhe chwng tlang thanai oro bike rally khaiwi, gari bike rally khaiwi boni nogo chwng o kwthwino tlangnai. Abono chwng sanani muchungo, je phano wngthung protikti rajnitik dolno chwng koboknani muchungo, koihornani muchungo, mohai khe rajnitik hingsa abo khlaimani belai kheno chwng selengo, abo chaya. Joto borokni abo khainani bagwi, rajnitik khainani bagwi, jekunu dol khainani bagwi chini odhikar tongo. Nini Indian Constitution o je songbidhan, o songbidhan no chwng rokha khainani bagwi jotoni odhikar tongo. Ani bagwi ang koinai lukurokno, sara Tripura ni tamo Tripurasa, tamo non Tiprasa, chwng kwthalaiwi jani jar party no hamjakmano khlaiwi chwng peacefully babe chini o Dolai amchaio tong kwchang tongnani bai ang koboknai. Chwng bumung keno bo khuya, ekmatro chini dabi tongnai je o chini Pranajit Namasudrono butharnai borokno dakti dakti arrest judi khai hwnkhe teibo oro andolon kotor cholinai. Abono chwng jotono sanai je o culprit ba je murder no dakti dakti arrest khainani wngthung, abono chini dabi tongnai. Sir ni sinimung khe? Hwnkhe tei kaisa swngmung sir, o butharnai rok no sida sini man, kebo sini Tabuk khoroksa boni loge je tongnai, abo tabuk police todonto nanai, boni statement nanai, bono norwi tonkha. Bo chwng je khnamani, bo sinikha hin khnao, hwnkhe boni bukhuktwi tabuk police rok chaitugwi tongo, borok o borokno tikhlainai, erpore arrest wngnai. O patimung patimale koita rogo? O patimung patimani ang khnakha miya call phaikha 8:30 nagad, ani aro call phaio. Chini YTF ni warriors khoroksa Mendi ni ano call khaio, "Sir, chini khoroksa warriors TCF ni mai mai lamao butharjakkha, tabuk Kulai hospital tlangjak," hinwi ano call khaikha, aphuru ang guri naikha prai 8:30 bajio. O butharnai rok le bo party ni ba? O butharnai rok bo party ni le ang ani bektigoto ang sanan thangya. Ani ekmatro no bo party ni wngkha, bo party ni wngya, abo police rok no borok todonto khaiwi borok kari phuro sijaknai srai srai bo party ni. Sir ni sinimung? Ani mung wngkha Premlal Molsom, Dhalai Zonal Chairman. BGB, এটা আমরা, আমাদের সোর্সে খবর যে বিজিবির লোকেরাই এই খুনটা সংঘটিত করেছে এবং বিজিবি যদি মনে করে থাকে যে একটা প্রণজিৎকে খুন করে ওরা ক্ষমতা আসবে, এটা তাদের মূর্খের স্বর্গে বাস করছে। আমরা চাই না খুনগুনি হোক, কিন্তু আমরা খুবইভাবে শান্তিপূর্ণভাবে নির্বাচন হোক, সেটা আমরা চাই। আমরা নির্বাচন কমিশন এবং রাজ্য পুলিশ আরক্ষা দপ্তরের কাছে আমাদের আবেদন থাকবে, যাতে free and fair election হওয়ার জন্য তারা বাতাবরণ সৃষ্টি করে। এবং আমাদের মথার চেয়ারম্যান তার পরিবারকে 1 লাখ টাকা দেওয়ার ঘোষণা করেছেন এবং তার শ্রাদ্ধাদি যে সমস্ত খরচ যা লাগে সেটা আমরা মথা থেকে বেয়ার করব। এই ঘটনাস্থলে যারা যারা যুক্ত রয়েছেন তাদেরকে কি ব্যবস্থা নেওয়া হয়েছে এখন? শুনেছি কয়েকজনকে অ্যারেস্ট করেছে। এখন অ্যারেস্টটা কতটুকু আইওয়াশ, কতটুকু একজ্যাক্ট কালপ্রিট, সেটা আমাদের একটু দেখতে হবে। যদি আইনানুগ ব্যবস্থা না নেওয়া হয়, আমরা আমাদের রাস্তা দেখব। তারা যে ভাষায় কথা বুঝে, সেই ভাষা আমরা প্রয়োগ করব। প্রশাসন কোনো মতে, প্রশাসন দাবি করছেন যে জিরো ভায়োলেন্স করবে সুরমাতে এবারে ইলেকশনে। এই ব্যাপারে আপনি স্যার কিছু বলেন। এটা তো হাস্যাস্পদ। ইলেকশন ঘোষণার সঙ্গে সঙ্গেই আমাদের একজন কর্মী হারালাম, আর ওরা বলছে জিরো ভায়োলেন্স। এটা কোন ধরনের কথা বলে? স্যার, পরিস্থিতিকে থামাতে হলে এই মানে সামনে কি করতে হবে, মানে কি উদ্যোগ নিয়েছেন আপনি? এই পরিস্থিতি যে এখন তো উত্তপ্ত পরিস্থিতি, এই উত্তপ্ত পরিস্থিতি কিভাবে সামাল দিতে পারবেন, সেটা কিভাবে উদ্যোগ নেবেন? জনগণকে এগিয়ে আসতে হবে, শান্তিপূর্ণভাবে যাতে নির্বাচন হয়, জনগণকে এগিয়ে আসতে হবে। জনগণের শেষ কথা। এবং এখন তো ইলেকশন ডিক্লেয়ার হয়েছে, আমরা আশা করি ইলেকশন কমিশন বা সিইও, রাজ্যের সিইও এটার, এইভাবে যাতে খুনোখুনি না হয়, অশান্তির সৃষ্টি, বাতাবরণ সৃষ্টি না হয়, এটা চেষ্টা করবে, এটা আমরা আশা করি। এবং আমাদের সর্বোপরি আবেদন থাকবে জনগণের প্রতি যে তারা যেন এগিয়ে আসে। এবং শুভবুদ্ধি সম্পন্ন যারা বিজেপিতে আছে, তাদের কাছেও আমাদের আবেদন যে নির্বাচনটাকে সুস্থ এবং সুন্দর করার জন্য তারাও যাতে এগিয়ে আসে। স্যার, ঘটনাকে ঘিরে কিছু বলেছে? এখানে যেহেতু 46A বিধায়িকা রয়েছেন এবং কমলপুরে মনোজকান্তি দেব মন্ত্রী, 46A বিধায়িকা রয়েছেন এবং কমলপুরে মনোজকান্তি দেব মন্ত্রী রয়েছেন, সেই ঘটনাকে ঘিরে এখন পর্যন্ত ওনাদের কি বার্তা রয়েছে? আপনাদের কাছে কোনো মেসেজ রয়েছে? গত রাতে যখন মনোজের সঙ্গে আমাদের লোকজন যোগাযোগ করছে, মনোজ বলছে, "আমি জানিই না।" সুতরাং এতে তাদের হাত থাকতেই পারে। আমরা এটাকে নিন্দা করার কোনো ভাষা নেই। এবং তারা যদি মনে করে থাকে এই দিয়ে তারা নির্বাচন করবে, ফ্র্যাঙ্কেনস্টাইন নামে একটা শব্দ আছে, যেটা ফ্র্যাঙ্কেনস্টাইন তৈরি করলে ফ্র্যাঙ্কেনস্টাইনই কিন্তু এদেরকে আক্রমণ, শেষ করবে। স্যার, ওনাদেরকে যদি শাসক দল বলে কি আপনারা কি ওনাদেরকে স্বীকার করাতে পারবেন, যদিও দুষ্কৃত শাসক দলের? হ্যাঁ, আমরা প্রমাণ করে দেবো ওরা শাসকদের, ওরা তো নেতা, এদের মধ্যে অনেকেই নেতা। গ্রেপ্তারই তো হচ্ছে না, মাস্টারমাইন্ড গ্রেপ্তার হচ্ছে না। আমাদের বক্তব্য হচ্ছে, মাস্টারমাইন্ড যখন ধরা পড়বে তখন পরিষ্কার পিকচার চলে আসবে। সেটা আমাদের বলতে হবে না, জনগণ বলবে, আপনারাও জানেন। খবর নিয়ে দেখবেন কোথায় কোন কমিটির কোন পদে ওরা আছে।